أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا. أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد بن عبد الله القائم بحق الله، ما ضاق أمر إلا فرجه الله. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، وخلق منها زوجها، وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا وأحبتنا من الفائزين فضلا ونعمة منك يا أرحم الراحمين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم أجرنا من عذاب النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أيها الأحباب، نسأل الله تعالى جلت عظمته أن يجمعنا وإياكم في زمرة حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وتحت لوائه. موضوعنا اليوم إن شاء الله عز وجل وهو إصلاح ذات البين في الإسلام. سنعرفوا أيها الأحباب بأن الدين ديالنا وما جاء به المصطفى صلى الله عليه وسلم عنده واحد الهدف، وهذا الهدف وهذه الغاية هي توحيد الكلمة، هي جمع الصف، هي نشر المحبة ونشر الوئام بين الناس. هذا هو الهدف من هذا الدين اللي جاء به سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Donc, mes chers frères, le sujet que nous avons aujourd'hui, c'est un sujet hautement important. C'est même un sujet qui parle de valeurs suprêmes en islam. C'est que Allah subhanahu wa ta'ala, le corps de principe qu'il nous a institué, qui a été illustré par le messager Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, il a un objectif. Il y a une finalité derrière ce corps de principe. C'est de créer une société fraternelle, une société où la cohésion, la solidarité, l'amour en Dieu, la fraternité sont les maîtres mots. Je vous donne un exemple simple. نعطي واحد المثال بسيط. الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم ملي كيقاد الصفوف ديال الصلاة في الصلاة كيقول: لا تختلفوا فتختلف قلوبكم، لا تختلفوا فتختلف قلوبكم. وحنا نفكر شويه مع راسنا كيفاش وحنا دابا هذا صفوف الصلاه، كيفاش سيدنا رسول الله كينبهنا ان الا كان شي اختلاف بسيط غير في الصف عنده واحد الوقع على القلوب ديالنا. يعني ان الصلاه اننا نصلي جماعه بصفوف مرصوصه وباقبال على الله سبحانه وتعالى، انها الصلاه من المغزى منها أنها توحد القلوب، أنها تزرع المحبة، أنها تزرع المؤاخاة بين الناس. L'exemple que j'ai cité, c'est que le messager sallallahu alayhi wa sallam, en
mettant les rangs des prières, il disait aux compagnons, évitez les écarts entre vous, parce que cela peut créer des écarts dans vos cœurs. Parce que là a une conséquence néfaste sur vos cœurs. La différence qu'on a quand on a dans le rang, c'est quelque chose d'anodin, c'est quelque chose de simple. Mais spirituellement, il a des conséquences sur le cœur. Ça veut dire que le messager sallallahu alayhi wa sallam nous lance l'idée suivante, c'est que l'objectif de cette prière, le fait de prier ensemble devant Dieu, de se mettre les uns à côté des autres et de tourner sincèrement vers Allah subhanahu wa ta'ala, l'objectif c'est qu'au final, l'amour sera semé dans nos cœurs, l'amour sera semé entre nous. هذه من أوثق عرى الإيمان أيها الأحباب. يقول الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم في الحديث عند الإمام أحمد: أوثق عرى الإيمان الحب في الله والبغض في الله. العروة في اللغة العربية هو الأسد. العروة من الأسماء ديال الأسد هي العروة، يعني القوة. المكامن ديال القوة في الإسلام قالنا في الإيمان سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم في الإيمان الحاجة القوية في الإيمان اللي تقوي الإيمان أكثر هي الحب في الله والبغض في الله، يعني أنك تحب الآخر لله سبحانه وتعالى. احنا كنعيشوا في واحد الدنيا أيها الأحباب مبنية على المصالح. الناس كيتحبوا كيبتسموا في وزعبرياتهم لأن كاين المصالح. قضى لي حاجتي راني غنضحك معاه ونتحب معاه، ما قضاش لي حاجتي راني مخاصم معاه. في الإسلام ماشي هادشي اللي كاين. في الإسلام إلا كان القلب ديالك مليء بمحبة الله تعالى ومحبة المصطفى صلى الله عليه وسلم راك كتحب الخير للناس. لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. في الحديث الذي يروي الإمام أحمد والإمام مسلم والقضاعي عن عبادة بن الصامت يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم حاكيا عن ربه عز وجل، هذا حديث قدسي، يقول الله تعالى: حقت محبتي للمتحابين فيه. حقت محبتي يعني وجبت للناس اللي كيتحابوا في الله، ماشي لأن بيناتهم شي نسوبية ولا بيناتهم شي مصالح ولا بيناتهم شي دنيا، لا، عير لله سبحانه وتعالى. حقت محبتي للمتحابين فيه، وحقت محبتي للمتزاورين فيه، هذا كان زمان في والدينا وفي الناس اللي سبقونا بإيمان كانوا كيتزاوروا لله. وحقت محبتي للمتبادلين فيه، وحقت محبتي للمتناصحين فيه، المتحابون فيه على منابر من نور يغبطهم بمكانهم النبيون والصديقون والشهداء. يعني هاد الناس اللي كيتحبوا في الله واحد المحبة صادقة ومجتمعين على الله سبحانه وتعالى، ربك يعطيهم واحد المنابر بالنور. كاين أحاديث أخرى تقولنا غدا يوم القيامة غيكون الناس وجوههم نور على منابر من نور يغبطهم الأنبياء والشهداء، ليسوا بأنبياء ولا شهداء. شكون هما؟ قالوا سيدنا الرسول صفهم لنا، قال هما المتحابون في الله. Donc j'ai dit, mes chers frères, que la question de l'amour en Dieu, de la fraternité, c'est une valeur centrale en islam. La foi, comme j'ai dit tout à l'heure, ce qui fait la force de la foi, l'efficacité de la foi, l'épanouissement de la foi, la chose la plus importante, disait le messager sallallahu alayhi wa sallam, c'est l'amour en Dieu. Nous vivons dans une société aujourd'hui, malheureusement les relations humaines sont basées sur les intérêts. La valeur suprême, ce n'est pas Dieu. La valeur suprême, ce n'est pas la foi. La valeur suprême aujourd'hui, c'est le bonheur, c'est le profit. En islam, il y a un autre calcul. C'est que plus je me montre généreux, plus j'aime pour l'amour de Dieu, uniquement pour l'amour de Dieu, j'accède à la foi, je goûte la douceur de la foi et m'exerce à dépasser l'ego. Dans le hadith rapporté par l'imam Ahmed, par le Qudai, son Ubadah ibn Samit, le messager sallallahu alayhi wa sallam dit, en attribuant ses paroles à Dieu, parce que c'est un hadith divin, hadith Qudusi. Dans la définition, un hadith Qudusi, ce sont les paroles que le messager sallallahu alayhi wa sallam attribue à Dieu et qui ne font pas partie du Coran. Dieu dit: mon amour est réservé à ceux qui s'aiment en moi, à ceux qui se rendent visite en moi, à ceux qui se conseillent en moi, à ceux qui font du don pour moi, ceux qui s'aiment en moi occuperont le jour du jugement dernier des chairs en lumière
et ils seront enviés tant élever leur position par les prophètes, les véridiques et les justes. C'est un grand privilège de se savoir visé par ce hadith. C'est un grand privilège, ça c'est un message envoyé à chacun et chacune d'entre nous afin de revoir. S'il veut vraiment accéder à ce rang élevé, il faut qu'il vive l'amour et qu'il érradie l'amour. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam et l'ahbab, كما تعرفوا دوز 13 سنة في المدينة في مكة 13 سنة في المرحلة المكية كان كيدعي الناس الله تعالى كان كيقول لهم قولوا لا إله إلا الله تفلحوا من بعد هاجر للمدينة وكانوا قلة اللي آمنوا به في مكة كتعرفوا جاو الناس من المدينة كانت بيعة العقبة الأولى ثم كانت البيعة ديال العقبة الثانية التي سميت بيعة النساء لأن كانوا فيها جوج ديال النساء مشى سيدنا لما هاجر رسول الله صلى الله عليه وسلم من المدينة بقى فيها 10 سنين حتى توفاه الله تعالى لكن من اللي جا المدينة سيدنا رسول الله قام بثلاثة ديال الأشياء مهمة جدا اللي كانت هي البناء الأساس للأمة الإسلامية. المسألة الأولى اللي دار سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه آخى بين المهاجرين والأنصار. دار كان واحد العقد ديال المؤاخاة كيتعاقدوا حنا غادي نتآخاو في الله ها علاش ها باش غنلتزموا. هذا أول شيء. علاش دار سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ لأن البناء ديال القلوب والعلاقة بين القلوب ما كاينش بحالها. قبل ما نبنيو الحيوط نبنيو القلوب أولا ثم بعد ذلك أخا بين المهاجرين والأنصار ثم بعد ذلك بنى المسجد باش نعيشوا هذيك الأخوة. من بعد دار الصحيفة هذا واحد القوانين كتبها سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم باش تقنن الحياة في المدينة بين المسلمين وغير المسلمين. Donc je disais que le messager sallallahu alayhi wa sallam, il a vécu, vous savez, la mission des messagers, la mission prophétique, le message a commencé, l'ordre de divulguer le message, de propager le message, d'inviter les gens à l'islam, a commencé à la Mecque. Le messager sallallahu alayhi wa sallam est resté 13 ans à la Mecque, en train d'appeler à Dieu. Il y avait des persécutions, comme vous le savez, il y avait un embargo, il y avait un isolement. Il a subi tant d'islamophobie, de persécution de la part des Qurayshites. Et le nombre de fidèles à cette époque, c'était peu nombreux. Vers la fin, il y avait des gens de Médine qui sont venus, qui ont fait allégeance au messager sallallahu alayhi wa sallam. Il y avait l'acte d'allégeance de l'Aqaba al-Oula, thumma l'Aqaba al-Thaniya, où il y avait 2 femmes dans le cortège qui est venu de Médine. Il s'appelait Bay'atun Nisa, la pacte d'allégeance des femmes. Alors qu'il n'y avait que 2 femmes parmi tant d'hommes qui sont venus. Après, le messager il a reçu l'ordre de faire l'exode à Médine, l'immigration à Médine. À Médine, le messager sallallahu alayhi wa sallam, quand il est arrivé, il a fait 3 actes fondateurs. Aujourd'hui, à la lumière de cet enseignement-là, nous devons nous-mêmes nous réformer et réformer la communauté musulmane en perte de repères. Ces 3 actes, ce sont les socles d'une société fraternelle, où la cohésion, la solidarité et l'amour au Dieu sont les maîtres mots, comme j'ai dit tout à l'heure. Le messager, il a fait, dès qu'il est arrivé, il a fait ce qu'on appelle le pacte de fraternité. Il a fraternisé entre ceux qui ont fait accueil et ceux qui ont fait exode. Al-Muhajirin ou Al-Ansar. Il y avait un pacte où il s'engageait à entretenir cette fraternité. Parce que pour le messager, sallallahu alayhi wa sallam, lorsque les cœurs sont centrés sur Dieu et veulent le bien pour eux-mêmes et pour les autres. Voilà, on est dans une société où, alhamdoulilah, règne l'amour, la fraternité, le dépassement de soi, un cerceau d'amour dans la société, c'est quelque chose de très important. Ce n'est pas une société de haine qu'a constitué le messager sallallahu alayhi wa sallam. Nous sommes des humains, vous savez, nous sommes tiraillés par beaucoup de choses, il y a de la convoitise, il y a des égos. Et justement pour diminuer les assauts de l'ego, le messager sallallahu alayhi wa sallam
a répondu par la fraternité. Donc il a fraternisé entre ce socle important dans une société. Une société fraternelle, une société où il y a une cohésion, où il y a une bonne entente. C'est quelque chose de très important. Je m'arrête là, juste pour... Après le deuxième acte, le messager sallallahu alayhi wa sallam a construit la mosquée. La mosquée, c'est là où on va vivre la fraternité. On va entretenir, on va consolider, on va approfondir cette fraternité. Et puis le troisième acte, ça passe aujourd'hui inaperçu. C'est un acte important, c'est un acte politique qui est à contre-courant de ce que se faisait à l'époque. C'est ce qu'on appelle la constitution de Médine. Le messager sallallahu alayhi wa sallam a écrit quelques règles, quelques articles qui vont régir la vie à Médine, entre musulmans et non-musulmans. Je vous cite quelques articles. Le premier article de la Constitution de Médine, vous revenez, Mohammed Hamidullah, rahimahullah, dans son livre As-Sahifa, il a écrit tous ces articles-là. Le premier article, il dit tous les habitants de Médine, quelle que soit leur confession, sont des citoyens de Médine. Ils ont des droits, ils ont des devoirs. Ça veut dire quoi ça? Dans le langage actuel, c'est le principe de la citoyenneté. Ça veut dire que tous les habitants de Médine appartiennent à la cité. Ils doivent y participer. Deuxième article. Aux juifs, leur religion. Aux chrétiens, la leur. Et aux musulmans, la leur. Ils se doivent respect mutuel. C'est très important. C'était avant-gardiste cet article. C'est la liberté de culte. Lakum dinukum waliya din. Le respect des croyances de chacun. À vous, votre religion, et à moi, la mienne. Le but, ce n'est pas d'imposer ses convictions ou d'imposer sa foi, mais que chacun adhère par conviction à la foi qu'il souhaite. Nous parlons de la cohésion, mes chers frères. Nous parlons de la réconciliation. Nous parlons du socle de la cohésion et de la réconciliation, c'est l'amour en Dieu. L'imam al-Bukhari et Muslim, عن سيدنا يروي الإمام البخاري ومسلم عن سيدنا عمرو بن العاص رضي الله عنه وأرضاه قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم كيف بك يا عبد الله بن عمرو إذا بقيت في حثالة مرجت عهودهم وأماناتهم واختلفوا فأصبحوا هكذا وشبك رسول الله صلى الله عليه وسلم بين أصابعه كيف بك يا عبد الله بن عمرو إذا بقيت في حثالة مرجت عهودهم وأمانتهم واختلفوا فأصبحوا هكذا وشبب بين أصابعه قال ماذا أفعل يا رسول الله قال تأخذ ما تعرف وتدع ما تنكر وتتركه وتقبل على خاصتك وتتركهم وعوامهم. Ce hadith est très important. Le messager sallallahu alayhi wa sallam informe, nous alertait à l'époque qu'il y aurait des changements, qu'il y aurait des ruptures et que le musulman doit être vigilant. Hadith rapporté par le Bukhari Muslim selon Amr ibn al-As, il disait, le messager disait, que ferait-il au Amr ibn al-As lorsque tu seras au milieu de personnes qui n'ont plus de al-huthala dans la langue arabe, al-huthala بالعربية باش نعطيه واحد المثال بسيط. الزرع ملي كنديروا الزرع وكنبغيو نغربلوا الزرع اش كيكون الفوق؟ القشور، النخاله، هذيك هي الحثاله. القشور كنحيدوهم كنبقاو شادين غير الزرع. الماء ملي كنبغيو نصايبوا كيكون الزبد كيحيد كيبقى غير ما ينفع الناس. الحثاله هو الزبد، هو ما لا ينفع الناس. يعني واحد الناس بغى يقول له سيدنا رسول الله ما عندهمش الركيزه في الدين، ما عندهمش الركيزه في الايمان. مرجت عهودهم واماناتهم، الناس ما بقاتش عندهم لا عهد لا امانه. واختلفوا، يعني بقات غير النفوس. Que ferais-tu au Abdullah ibn Amr lorsque tu te retrouves au milieu de gens qui n'ont plus d'ancrage, qui n'ont pas d'ancrage dans leur foi, et qu'il y a des animosités, il y a des différences, il y a des conflits jusqu'à ce qu'ils deviennent comme ça. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam a entraîné, ça veut dire
qu'on n'arrive plus à discerner entre le bien et le mal, entre celui qui veut le bien pour la communauté ou celui qui veut autre chose. Si on arrête là, le messager voulait nous dire quoi en fait, en disant ce hadith? C'est qu'on doit être vigilant vis-à-vis d'une telle situation. Il y a des gens, il y a des personnes malheureusement qui ne peuvent vivre, qui ne peuvent exister que dans les conflits, qui ne peuvent s'épanouir que lorsqu'il y a une situation conflictuelle. Quand les choses vont bien, quand les choses sont tranquilles, quand les gens s'aiment, ça les gêne. Ils ne peuvent pas exister, ils n'ont pas leur place. Et le messager sallallahu alayhi wa sallam nous dit, faites attention. Faites attention parce que Allah subhanahu wa ta'ala, dans le Coran, Sourate Al-Imran, c'est quand même très important. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih. Ô vous qui avez la foi, craignez Dieu comme il se doit. Wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Et veillez à mourir musulman, à quitter cette vie en ayant la foi. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Agrippez-vous sincèrement sur la voie de Dieu et restez-y fidèles. ولا تفرقوا. Ne déviez pas, ne criez pas de situations conflictuelles qui vont vous éloigner de l'objectif, qui vont vous détourner de l'objectif. C'est très important ce qu'on est en train de dire. C'est ce qui nous manque aujourd'hui. C'est une compréhension, une conception claire, une compréhension prophétique de comment nous devons être, comment devons-nous fonctionner, quels sont les liens qui doivent nous lier. Si nous sommes musulmans, si nous sommes croyants, nous portons une foi, nous vivons une pratique, nous vivons en spiritualité, Allah subhanahu wa ta'ala, il dit dans Surat Al-Hujurat, Innama al-mu'minuna ikhwa. Innama في العربية أداة حصر. ما معنى أداة حصر؟ يعني شكون هما المؤمنين؟ هما هادو. إنما المؤمنون هما اللي هم إخوة، اللي بيناتهم الأخوة، اللي بيناتهم المحبة، اللي بيناتهم الاجتماع والانجماع على الله سبحانه وتعالى. Sont croyants ceux qui sont frères. Sont uniquement croyants, portent uniquement la foi ceux qui vivent des valeurs de fraternité, de cohésion, d'homogénéité entre eux. Donc le messager sallallahu alayhi wa sallam disait à Sayyidina Abdullah Amr ibn al-As, que ferais-tu lorsque tu seras dans une situation pareille? Ça veut dire il n'y a plus la douceur de la foi, l'épanouissement fraternel que tu as vécu à mon époque. Ça veut dire qu'il y aura des ruptures. Tu vas te retrouver avec des gens qui ont d'autres objectifs, qui n'ont pas d'ancrage dans la foi, où il n'y a que des égos. Que ferais-tu? Et il a dit au messager, comment je fais? Et le messager sallallahu alayhi wa sallam lui a donné ce conseil. Ta'khudhu ma ta'rifu. Tu dois rester fidèle à ce que tu connais de la sunna, de la voix d'Allah subhanahu wa ta'ala, de la sunna des messagers sallallahu alayhi wa sallam. Wa tada'u ma tunkiru. Les choses qui vont à l'encontre de tes convictions, de ce que tu sais de la sunna, tu dois les délaisser, tu dois t'en écarter. Wa tuqbilu ala khassatika. Ça veut dire que ton souci premier, ta priorité des priorités pour toi, c'est la centralité sur Dieu. C'est ton lien intime avec Allah subhanahu wa ta'ala. وَتَتْرُكَهُمْ وَعَوَامَهُمْ. Et ne tombe pas dans les pièges conflictuels. Ne tombe pas dans la fitna en quelque sorte. عن المحبة نتحدث يا رسول أيها الأحباب. عن إصلاح ذات البين. عن الأخوة. في الحديث عند الإمام البخاري مسلم يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم الجماعة رحمة والفرقة عذاب. الجماعة رحمة والفرقة عذاب. يعني ملي كتكون الكلمة مجموعة ماشي ضروري نكونوا متفقين على كل شيء، ماشي ضروري. هذا ماشي من حنا الحمد لله منا بشر مختلفين كل كيفاش كيفكر، ولكن نجتمعوا على الله سبحانه وتعالى، نجتمعوا على حنا متفقين على كلام الله، متفقين على سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. لذلك علماؤنا شكون كانوا كيقولوا المتفق قبل المفترق. ملي كيبغيو يتكلموا المتفق
قبل ما اجي نتكلموا ونحاولوا نجتمعوا على داك الشيء اللي حنا متفقين عليه. كاع الامور اللي غتفرق بيناتنا وما متفقينش عليها نخليوها، نعملوا فاش حنا متفقين. الجماعة رحمة والفرقة عذاب. هذا حديث صحيح أيها الأحباب، يرويه الإمام أحمد ورجال أحمد ثقات عن سيدنا أنس رضي الله عنه وأرضاه قال: كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فضحك حتى بدت ثناياه. فضحك حتى بدت ثناياه. الثنايا هي مؤخرة الأضراس، يعني سيدنا رسول الله كان يتبسم كثيرا، كان صلى الله عليه وسلم حزنه في قلبه بشره في وجهه. هكذا كان الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم، رغم أنه كان دائم الأحزان، كان دائما بشوش الوجه صلى الله عليه وسلم، بشره في وجهه حزنه في قلبه. هكذا خصو يكون المؤمن. قال: كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فضحك حتى بدت ثناياه، يعني ضحك حتى ما معتادش ليه مع الصحابة أنه يضحك كثيرا ويشوفوا الأضراس ديالو. فقال له عمر بن الخطاب رضي الله عنه وأرضاه: بأبي أنت وأمي يا رسول الله ما أضحكك. شنو ضحك؟ فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: أضحك من عبدين جثيا أمام رب العزة. أضحك من عبدين جثيا أمام رب العزة. جوج الناس جثيا يعني جلسوا على ركابهم أمام الله سبحانه وتعالى. غدا غنكونوا هكذا كاملين يوم القيامة. يوم القيامة غدا كنا نجلسوا على ركابنا وترى كل أمة جاثية. فواحد قال لهم، واحد منهم قال: يا ربي خذ لي مظلمتي من أخي. واحد قال له: يا ربي هذا راه خويا راه ظلمني، خصك تقص لي منه. وانتم كتعرفوا الله سبحانه وتعالى حكم، الله سبحانه وتعالى عدل، الله سبحانه وتعالى لا يظلم مثقال ذرة. قال له: ماذا تفعل بأخيك ولم يبقى من حسناته شيء؟ قال له: هذا خوك ما عنده والو ما يعطيك، ما بقاوش الحسنات. يعني غدا يوم القيامة العملة الصعبة اللي غنتعاملوا بها ماشي الفلوس، ماشي الدولار، ماشي الدينار، ماشي لغو، هي الحسنات والسيئات. ظلمتي شي واحد، لذلك قال سيدنا رسول الله قال لنا في الحديث الصحيح عند البخاري ومسلم: أتدرون من المفلس؟ الذي أفلس. الذي أفلس يعني صافي فقد كل شيء. قال: هو الذي لا درهم له ولا دينار، صافي ما بقى عنده والو. قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا ماشي هذا، الفلوس تخلف، الدنيا دوارة، اليوم عليك اليوم ليك وغدا عليك. لكن المفلس هو الذي يأتي يوم القيامة بحسنات أمثال الجبال قداش هي، ولكن ظلم هذا، أكل مال هذا، اغتاب هذا، فيأخذون من حسناته حتى لا يبقى منها شيء، ثم حتى لا يبقى فتطرح عليه من سيئاتهم. من اللي ما كيبقاش عنده الحسنات كياخذ من السيئات ديالهم فيدخلوا النار. هذا هو الإفلاس الحقيقي. إذن سيدنا عمر بن الخطاب، سيدنا أنس يقول: كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فضحك حتى بدت ثناياه. فقال له عمر بن الخطاب رضي الله عنه وأرضاه: بأبي أنت وأمي يا رسول الله ما أضحكك. قال له: أضحك من عبدين جثيا أمام رب العزة، يعني جوج ديال الناس جثيا أمام رب العزة، يعني جلسوا على ركابهم بين يدي الله سبحانه وتعالى. فقال أحدهم: يا ربي خذ لي مظلمتي من أخي. فالله تعالى قال له: ماذا تفعل بأخيك ولم يبقى من حسناته شيء؟ فقال: يا ربي، وأشار رسول الله إلى ظهره، قال: يا ربي فليحمل علي من أوزاري، يعني يخفف علي الثقل. وهنا بكى رسول الله صلى الله عليه وسلم وبكى الصحابة لبكائه. قال: ذاك يوم عسير، يوم القيامة واحد اليوم عسير، كل الناس يتمنوا من يخفف عنهم الحمل، شكون اللي غيحمل عليهم الأثقال ديالهم. فالله عز وجل بفضله بجوده بكرمه فتح واحد النافذة، في الجنة. بدأ الرجلان ينظران
من جنات وأنهار وأشجار وخيرات ما لا يعجز عن وصفه الواصفون. فقال صاحب المظلمة، قال داك السيد اللي طلب ربي يرد له حقه، قال يا ربي لأي نبي هذا، لأي شهيد هذا، لأي صديق هذا، شكون اللي يستاهل هذا الخير هذا كامل؟ فقال الله عز وجل لمن أدى الثمن، اللي عنده الثمن ديال هذا الشيء. قال ومن يملكه؟ قال له أنت. كيف؟ أن تعفو عن أخيك، أن تعفو عن أخيك، أنك تسمح له، أنك تصالح معه. هنا قال لهم سيدنا رسول الله اتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم فإن الله يصلح بين المؤمنين يوم القيامة، فإن الله يصلح بين المؤمنين يوم القيامة. وهذا ما ذكره المفسرون في تفسير قول الله عز وجل من سورة الأنفال: يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم. Et donc je disais, mes chers frères, que le messager sallallahu alayhi wa sallam, tout au long de son parcours, si vous lisez avec, on va dire avec une présence, si vous lisez avec le souci de connaître, de découvrir et d'apprendre de la sunna des messagers sallallahu alayhi wa sallam, lorsque vous lisez son œuvre, vous trouvez que le messager sallallahu alayhi wa sallam, tout au long de son parcours, il a veillé à sauvegarder une cohésion, à sauvegarder une homogénéité, à sauvegarder une fraternité, à sauvegarder une société fraternelle. Vous imaginez le jour, le messager, hadith عند البخاري Muslim, le messager est sorti un jour pour leur annoncer où se trouvait exactement Laylatul Qadr. Le jour, un jour, c'est le hadith al-Bukhari Muslim, قال خرج إلينا رسول الله صلى الله عليه وسلم ليخبرنا عن ليلة القدر أين تقع. Le message صلى الله عليه وسلم est venu leur annoncer où se situe exactement ليلة القدر. قال فتلاحى رجلان. Deux personnes se sont disputées, se sont chamaillées à la mosquée. قال فأنسيتها. Le prophète صلى الله عليه وسلم l'a oublié. Vous imaginez, c'est quand même grave. Imaginez, une dispute, une simple dispute entre deux personnes a fait que le messager sallallahu alayhi wa sallam oublie de leur annoncer le qadr au société. قال ولعله خير لكم. Et peut-être c'est un bien pour vous. C'est bien de ne pas le savoir au société exactement. Alhamdulillah, c'est un bien. ما يفعل ربك إلا خيرا. Tout ce que fait Dieu, il y a une sagesse derrière. Mais ce qui doit nous interpeller, comment une simple dispute, une simple discussion ou animosité entre deux personnes a eu cette conséquence néfaste. C'est ça qui doit nous alerter. Cela veut dire que notre foi ne peut s'épanouir, notre foi ne peut progresser, ne peut s'enraciner que si nous ayons un cœur pur, un bon cœur, qui n'en veut à personne, sinon à son ego et au Satan qui le font dévier. Un cœur habité par l'amour de Dieu et l'amour des prophètes sallallahu alayhi wa sallam n'en veut à personne. C'est très important. C'est ça les valeurs autour desquelles nous devons discuter aujourd'hui. Ta prière, aujourd'hui, ta prière ne peut avoir de la consistance, ne peut avoir du sens et de la cohérence. Si ton cœur, il y a encore de la rancune. Si dans ton cœur, il y a encore de l'animosité. Si dans ton cœur, il y a encore de la haine envers des créatures d'Allah subhanahu wa ta'ala. C'est très important la prière, il a besoin, pour donner une bonne et abondante moisson, il a besoin d'un cœur qui est déjà préparé. Il faut préparer la terre pour qu'elle reçoive la semence des haineux savants. Il faut préparer son cœur pour qu'il aille à la rencontre des messages. Le cœur ne peut épouser le message si ce cœur renferme de la rancune, de la haine, de l'animosité. Il ne peut pas. Donc je disais que le messager sallallahu alayhi wa sallam, tout au long de son parcours, il a veillé à préserver la cohésion entre les fidèles et la fraternité. Et ce hadith rapporté par l'imam Ahmed, selon Anas, où le messager sallallahu alayhi wa sallam, une fois était avec les compagnons,
Et il a commencé à sourire. D'habitude, le messager sallallahu alayhi wa sallam, c'est ce qu'on appelle l'ibtisama, c'est-à-dire un simple sourire. Mais là, il riait sallallahu alayhi wa sallam, à plein de noms. Et quand ils ont vu ça, Omar ibn Khattab l'a interrogé, il a dit au messager, c'est quoi qui t'a fait rire de cette manière-là? Et le messager sallallahu alayhi wa sallam a dit, je riais de deux personnes, d'une situation, deux personnes qui se sont agenouillées devant Dieu. Comme vous le savez, ça me permet d'ouvrir une parenthèse. C'est important aujourd'hui pour nous musulmans de penser intensément à ce rendez-vous avec Allah subhanahu wa ta'ala. Demain, c'est ça la vérité absolue. C'est qu'au final, il y aura la rencontre avec Allah subhanahu wa ta'ala. Au final, on sera seul devant Dieu. Au final, on va être chacun et chacune son propre juge. Parce qu'Allah subhanahu wa ta'ala va te dire Iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Lis ton registre. Aujourd'hui, tu seras ton propre juge. Nous devons pas oublier ce rendez-vous inéluctable. Et que demain, à l'image de cette histoire, de ce hadith, on va s'agenouiller devant Dieu, sans traducteur, sans qu'il y ait un voile entre nous et entre Allah subhanahu wa ta'ala. Et on devra répondre. On devra rendre compte de nos actes. Et que le fidèle, l'individu, quel qu'il soit, il devra rendre compte de ce qu'il a fait. Il va récolter ce qu'il a semé. Qu'Allah subhanahu wa ta'ala nous permette d'y arriver. Qu'Allah azza wa jalla nous permette de prendre conscience de cette vérité-là. Donc le messager, il dit qu'il riait de deux personnes, de la situation de deux personnes qui se sont agenouillées. Il ne riait pas parce que c'est une situation marrante. C'est un rire d'étonnement. Il dit que deux personnes se sont agenouillées devant Dieu. Et l'un d'eux, il a dit, comme vous le savez, Allah subhanahu wa ta'ala, il est la justice suprême, c'est Allah subhanahu wa ta'ala. Il a dit, Seigneur Dieu, mon frère m'a lésé, a commis une injustice envers moi, alors qu'il me répare mon injustice. Et Allah azza wa jalla lui a dit, que veux-tu faire de ton frère alors qu'il ne reste rien de ses bonnes actions? Ça aussi, c'est une situation qui doit nous interpeller. Le jour du jugement dernier, la seule devise avec laquelle on va marchander, on va essayer d'échanger, c'est les bonnes et les mauvaises actions. Je vais donner, quand je commets une injustice, je vais donner de mes bonnes actions. Lorsque j'ai rien à donner, je vais récupérer les mauvaises actions des autres. Et c'est pour cela que le message dans un autre hadith chez l'imam Bukhari ou Muslim, entre guillemets, il a dit, savez-vous qui est le faillitaire? Celui qui fait faillite. Ils ont dit, celui qui a tout perdu. C'est la banqueroute. Et le messager il a dit que non. Le vrai faillitaire, c'est celui qui va venir le jour du jugement dernier avec énormément de hasanat. Mais comme il a commis une injustice envers un tel, il a lésé un autre, il a fait de tort à un autre, etc., les gens vont récupérer de ces bonnes actions. Ils vont en rester rien. À ce moment-là, il va récupérer de leurs mauvaises actions. Et sa fin va être malheureuse, malheureusement. Et c'est ça la vraie faillite. La vraie faillite, c'est auprès d'Allah subhanahu wa ta'ala. C'est pour cela que dans Sourate Az-Zumar, Allah azza wa jalla dit قُلْ إِنَّ الْخَاسِرِينَ الَّذِينَ خَسِرُوا أَنفُسَهُمْ وَأَهْلِيهِمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَلَا ذَلِكَ هُوَ الْخُسْرَانُ الْمُبِينُ. Les vrais perdants, c'est ceux qui vont perdre leurs âmes et leurs familles le jour du jugement dernier. Et c'est la vraie perte. La vraie perte, c'est celle-là, c'est devant Dieu. Donc la personne, il a dit, alors s'il n'a rien à m'en donner comme bonnes actions pour réparer son tort, qu'il prenne alors, et le prophète sallam a fait signe à son dos, parce qu'on porte nos fardeaux sur le dos. Il a dit alors qu'il m'allège de mes mauvaises actions, qu'il prend alors de mes mauvaises actions. Et là, le message sallam, c'était un moment de sincérité, un moment de présence. Il a sombré en larmes, les compagnons aussi. Il a dit, c'est un jour difficile, le jour du jugement dernier. Personne, toutes les personnes, chaque personne, cherche à se débarrasser de ses fardeaux, de ses mauvaises actions. Mais Allah subhanahu wa ta'ala, vous savez, c'est le généreux. C'est l'amour avec un grand A. C'est la miséricorde avec un grand M.
Allah subhanahu wa ta'ala a 100 miséricordes. Une seule, il a fait descendre une seule sur terre, comme disait le messager sallallahu alayhi wa sallam. C'est avec cette miséricorde que les gens sont miséricordieux entre eux. Que la maman a plus de tendresse et d'amour vers ses enfants. Il n'y a qu'une seule. Mais il a réservé 99 miséricordes pour le jour du jugement dernier. Allah, par sa miséricorde, subhanahu wa ta'ala, il a ouvert une fenêtre dans le paradis, où il y a des donations, des largesses, des octrois d'Allah subhanahu wa ta'ala qui sont importants. La personne, quand il a vu ça, il a dit au Seigneur Dieu, quel messager, quel prophète, quel véridique, quel élu de Dieu mérite cette récompense. Et Allah subhanahu wa ta'ala dit pour celui ou celle qui en possède le prix. Il a dit, et qui le possède? Il a dit, toi si tu veux. Et comment? En pardonnant à ton frère, en te réconciliant avec ton frère, en dépassant les égos, en dépassant les conflits et en pardonnant. Allah subhanahu wa ta'ala te donne tout ça. Et le messager leur a dit, craignez Dieu et réconciliez-vous. Car Dieu réconcilie entre les fidèles le jour du jugement dernier. Et tous les exégètes des Corans rapportent ce hadith, cette histoire, pour expliquer le verset de Sourate Al-Anfal. Il t'interroge à propos du butin. Dit le butin appartient à Dieu et son messager. Fattaqullah, le craignez Dieu et réconciliez-vous. Car si vous êtes réellement fidèles, si vous êtes réellement croyants, à ce moment-là, semez la réconciliation, semez la cohésion entre vous. عن إصلاح ذات البين نتحدث إلى أحباب. كتعرفوا بأن رسول الله صلى الله عليه وسلم حذرنا من فساد ذات البين. حذرنا منها. قال النبي أن دب إليكم داء الأمم من قبلكم الحسد والبغضاء. الحسد والبغضاء. في رواية أخرى قال النبي أن فساد ذات البين هي الحالقة. لا أقول حالقة الشعر وإنما حالقة الدين. يعني ملي ما كيكونش، ملي كيكونوا الناس عايشين في واحد المجتمع ديال الكراهية، واحد المجتمع ديال البغضاء، واحد المجتمع ما كيتحبوش، ما كيبغيوش الخير لبعضياتهم، ما كيبغيوش الخير لدين الله سبحانه وتعالى، ما كيبقاش الدين. لأن الدين اشنو كيعلمك؟ الدين كيعلمك تحب الخير لنفسك وللناس. وكتعلك الدين، إلا عندك الدين وعندك الإيمان كيجعلك واحد الرحمة، كيولي فيك الخير، كتولي حب الخير للناس وتدير الخير وتسعى في الخير، وواحد الرحمة للناس أجمعين. إلا ما كانش الدين، ما كاينش عندك الدين، بقى كتبقى النفس هي اللي كتحدث، والنفس فيها البغضاء، فيها الضغينة، فيها الحقد، فيها وهذا كيبعدنا من الله سبحانه وتعالى. وانتم كتعرفوا أيها الأحباب في الحديث الذي رواه الإمام أحمد عن سيدنا عبد الله بن مسعود أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله قسم بينكم أخلاقكم كما قسم بينكم أرزاقكم، وإن الله يعطي الدنيا من يحب ومن لا يحب. يعني أن الله سبحانه وتعالى قسم بين الناس كل واش نعطاه. كاين اللي قسم بين الأرزاق، كاين اللي يعطاه بزاف أكثر من وحدين، كاين اللي يعطاه كذا. قسم بين الأجل، كل واحد كاين الأجل ديالو. فقسم كذلك بيننا الأخلاق. كاين شي أخلاق اللي من عند الله سبحانه وتعالى، هبة من عند الله سبحانه وتعالى. وكاين شي حاجة أخرى من كسب العباد، كاين شي أخلاق أخرى خصك تجتهد باش تاخذها. إنما الحلم بالتحلم، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنما العلم بالتعلم. ولكن كاين شي أمور، طيبوبة القلب، الرحمة القلبية، هذه كاين شي حاجة اللي ربي كيعطيها لك. ثم كيفسرنا سيدنا رسول الله شنو هي هذه الأخلاق اللي عطانا، واش هي الدنيا؟ قال: وإن الله يعطي الدنيا من يحب ومن لا يحب. هذا الدنيا ربي كيعطيها اللي مؤمن، اللي ماشي مؤمن، اللي كافر، اللي كاع كيعلل الحرب على الله سبحانه وتعالى، ربي كيعطيه الرزق ديالو، ما كيحرم حتى واحد من الرزق ديالو. إذا الدنيا ماشي هي الأخلاق. ولا يعطي الدين إلا من أحب. يعني هذه الأخلاق اللي ربي يعطيها هي الدين. ولا يعطي الدين إلا من أحب، فمن أعطاه الله الدين فقد أحبه.
يعني اللي عطاك ربي الدين هذه علامة أنه كيحبك. وإلا حبك الله سبحانه وتعالى أحبك كل شيء، وإلا فاتك الله سبحانه وتعالى فلا نهاية لحسرتك. إذن قلنا أيها الأحباب، الإنسان المؤمن خصو يسعى ما أمكن لإصلاح ذات البين، أنه يحب الآخرين، أنه يحب لهم الخير. فيما تكون شي حاجة فيها شي مفسدة ولا غتفسد العلاقة بين الناس، خصو يكون أبعد الناس عنها. علاش؟ لأنها تحلق الدين، تحلق الإيمان، ما كيبقاش الإيمان، كيبقاو عند النفوس اللي كتكلم. والناس ملي كتبعد من الله سبحانه وتعالى، ملي كتبعد من الله عز وجل وما كيبقاش الله تعالى هو الهم ديالها، وما كتبقاش تذكر الله عز وجل، تقسو القلوب، القلوب كتولي قاسية. وإذا قست القلوب كتمثل هذه القسوة فاش كتمثل؟ كتمثل في الغضب، في النعرات، في الخصومة، في الغوات، في الصداع. والعياذ بالله هذا الشيء كاين في الأمة على كل حال. لما كان يعني بالمرات تجد ذلك في البيوت اللي هي في البيوت ديال الله تعالى، اللي خصها تكون هي واحد المكان ديال الهدوء وديال السكينة وديال الذكر وديال الإقبال على الله عز وجل. ذكر أحد المفسرين في قول الله تعالى: ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه. قال هذوك الناس اللي كيسعوا في الخراب ديال المساجد، ولكن كاين اللي كيسعوا في الخراب المعنوي ديال المساجد. كتدخل لواحد المسجد باش تذكر الله تعالى، كتلقى الغوات، الصداع، كتهرب، كتنفر من المسجد. وسيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن منكم منفرين. يعني كاين الناس اللي كاين الناس كيهربوا الناس. خصنا نردوا البال أيها الأحباب. انت الا كنتي مؤمن وبغيتي الله سبحانه وتعالى، والله عز وجل هو كما نقولوا هو الهدف ديالك الوحيد، خصك تسعى ما أمكن لكي تتحبب إلى الله. ولكي تتحبب إلى الله يجب أن تحب الناس ويحبك الناس. إني رأيت بغيض الناس من لا يحبهم، إني رأيت بغيض الناس من لا يحبهم. يفوز بحب الناس نفس تحببت، يفوز بحب الناس نفس تحببت. يعني هذا الشاعر أبو العتاهية رحمة الله عليه، شاعر الزهد والحكمة، من اللي تابع له الله تعالى بدا يكتب واحد الشعر سماه شعر الزهد والحكمة. كيقول لك بغيض الناس، الإنسان اللي كيبغضوه الناس هو اللي ما كيحبهمش، هو اللي ما كيحبش الناس، يعني اللي كيغوت عليهم، كينفر فيهم، كيسخب عليهم. يفوز بحب الناس نفس يعني ونفس تحببت إلى الله عز وجل، ونفس كدير الخير بين الناس كيحبها الله سبحانه وتعالى، كيحبها الله عز وجل. Donc je dis mes chers frères, Inch'Allah Ta'ala, nous parlons de la cohésion. La cohésion, c'est un mot qui est important. Et l'islam et les musulmans sont censés, à l'image des hadiths du messager sallallahu alayhi wa sallam, rapportés par l'imam Bukhari ou Muslim selon Nu'man ibn Bashir, le messager sallallahu alayhi wa sallam disait que l'amour, la cohésion, l'homogénéité qui règne entre les musulmans font d'eux un seul corps. Si l'un de ces membres se trouvait atteint, tout le corps est atteint. مثل المؤمنين في توادهم وتعاطفهم وتراحمهم كمثل الجسد الواحد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. C'est une image, c'est une parabole. Ce n'est pas notre cas aujourd'hui. Il ne faut pas se leurrer, il ne faut pas se voiler la face. Ce n'est pas notre cas. Le messager sallallahu alayhi wa sallam nous dit qu'entre fidèles, entre musulmans, doit régner la cohésion, l'homogénéité, l'amour en Dieu, la fraternité. Et l'intérêt général doit être le souhait ou l'objectif de chacun. C'est de servir la cause de Dieu. Pas se servir de la cause de Dieu. Il y a deux choses. Il y a servir la cause de Dieu, il y a se servir de la cause de Dieu. Il y a servir l'intérêt général, il y a servir son intérêt particulier. Quitte à utiliser la foi, à utiliser la religion pour y arriver. Ce sont deux choses différentes. Donc le messager sallallahu alayhi wa sallam insiste pour que qu'il y ait une homogénéité, une transparence dans nos relations, un amour,
une fidélité au message dans nos relations. Parce qu'une société ou une communauté où il y a de la rancune, où il y a de la haine, où il y a de l'animosité, où il y a des conflits, où c'est ce qu'on appelle le mot exact en arabe, an-na'arat. An-na'arat, ça veut dire il y a des tensions, il y a vraiment beaucoup de tensions. Ce n'est pas bon pour la santé de notre foi. Le messager sallallahu alayhi wa sallam disait dans le hadith, qal al-haliqa. Haliqa, ça veut dire quand il vient, il coupe. C'est comme la tondeuse, c'est comme une tondeuse. C'est une tondeuse, quand il vient, non seulement c'est une tondeuse pour tondre les cheveux, mais pour tondre la religion, ta foi. Quand il vient, quand il n'y a pas cette relation, cette cohésion, il n'y a que fasad d'atl-bayn, ça veut dire la non-cohésion, où il y a des conflits, ben ça enlève votre foi. Ça vous rase toute la foi. Et la foi, c'est le bien le plus précieux que nous avons. La foi, c'est le bien le plus précieux que nous avons. J'ai cité tout à l'heure le hadith rapporté par l'imam Ahmed selon Abdullah ibn Mas'ud, le messager sallallahu alayhi wa sallam disait, Dieu a partagé entre vous, a octroyé à chacun d'entre vous sa part de moralité comme sa part de subsistance. Et que Dieu donne la vie des si-bas et si bien pour ceux qui sont dans sa voie comme ceux qui ne sont pas dans sa voie. Mais il ne donne la foi qu'à ceux qu'il aime. Que celui ou celle qui a la foi, qu'il sache pertinemment que Dieu l'aime. C'est un grand privilège d'être destinataire de ce message-là, de cette lettre de vérité, qu'Allah subhanahu wa ta'ala nous aime. Pourquoi il nous aime? Parce qu'il a ouvert nos cœurs pour la foi. Maintenant, notre responsabilité, c'est de préserver cette foi. C'est de la fortifier, c'est de l'entretenir, c'est de la consolider. Comment? En étant bon, en étant dans la promotion du bien, en accomplissant de bonnes œuvres, en faisant le bien autour de nous. Maintenant, il y a des dangers qui guettent notre foi. Ces dangers-là, c'est quoi? Alors peut-être le messager sallallahu alayhi wa sallam, il a dit, faites attention, parce que si vous prétendez avoir la foi, mais vous n'aimez pas les biens pour les autres, vous êtes source de conflit, vous êtes source d'animosité dans la communauté. Ça veut dire que vous ne profitez pas de cette foi. Le propre de la foi, c'est qu'elle rejaillit sur votre comportement. Lorsque j'ai une centralité sur Dieu, lorsque j'ai une bonne relation avec Allah subhanahu wa ta'ala, cela rejaillit sur mes comportements, sur mes agissements, sur ma manière d'être et d'agir. Et je deviens bonté. Et je deviens miséricorde, en commençant par les proches, les parents, les amis, les enfants, la famille, l'humanité tout entière. وَقُولُوا لِلنَّاسِ حُسْنًا, disait le messager sallallahu alayhi wa sallam. وَقُولُوا لِلنَّاسِ حُسْنًا. Et quand vous vous adressez aux gens, ayez une bonne parole, ayez un bon comportement. S'il y a un message, Inch'Allah ta'ala, et je m'arrête là, s'il y a un message à véhiculer dans cette rencontre, Inch'Allah, et ça c'est notre responsabilité. La responsabilité, c'est que lorsqu'on écoute la parole d'Allah subhanahu wa ta'ala, la parole des messagers sallallahu alayhi wa sallam, et qu'on les comprenne, qu'on les intègre, la responsabilité c'est de le mettre en pratique. C'est d'essayer au moins, d'essayer de les mettre en pratique, parce qu'Allah subhanahu wa ta'ala va nous juger sur les efforts, pas sur le résultat. L'humain cherche le résultat, mais Allah subhanahu wa ta'ala demande l'effort. Les efforts qu'on va mettre en place pour se rapprocher d'Allah subhanahu wa ta'ala. C'est qu'aujourd'hui, chacun et chacune d'entre nous doit renouveler son intention. Ça, c'est la première des choses. Jiddu niyya diyalna. Jiddu niyya diyalna, on jiddu l'ahd diyalna ma Allah subhanahu wa ta'ala. Renouveler son intention, renouveler son pacte avec Allah azza wa jal. Ça, c'est la première des choses. La deuxième des choses, c'est que je dois, تكون عندي واحد العزيمة أنني باش نتوب الله سبحانه وتعالى. ونتوب من الذنوب ديالنا، حنا كلنا ذنوب، حنا بشر ماشي ملائكة منزهين، كنديروا أخطاء، كنديروا ذنوب، كنديروا هذا، أننا نتوب الله سبحانه وتعالى. والتوبة بالشروط ديالها، الإقلاع عن الذنب، الندم وعقد العزم أن لا رجع إلى الذنب ورد المظالم. Deuxième point, c'est que nous devons, à l'image du messager sallallahu alayhi wa sallam, qui nous enseignait qu'il faut se repentir, se réconcilier avec Allah subhanahu wa ta'ala constamment, inlassablement. Nous devons réaliser cette tawbah, raja'u Allah ta'ala.
Nous voulons nous réconcilier avec Dieu, avec nous-mêmes et avec tous les gens. La tauba avec ses conditions. La tauba exige d'abord d'être sincère dans sa quête de tauba, dans son retour vers Dieu. La tauba exige de stopper le péché en question. La deuxième, c'est d'éprouver des regrets. Éprouver le regret de ce que nous avons fait comme mauvaise action. La troisième, c'est d'avoir la ferme résolution de ne pas y revenir. Et puis la quatrième, c'est de restituer les injustices. C'est de réparer les torts lorsque le péché est commis envers des personnes. Troisième chose, Inch'Allah, هو أنني أسعى ما أمكن أن أحب الخير للناس جميعا. Je fais tout mon possible pour aimer le bien aux gens et le propager. C'est important. Les Arabes disent كل إناء العرب تقول كل إناء ينضح بما فيه كل إناء ينضح بما فيه. Chaque panier reflète ce qu'il a à l'intérieur. Le verre, il reflète ce qu'il renferme de l'eau. Ça veut dire quoi? كل إناء ينضح بما فيه. Ça veut dire si dans ton cœur il y a la bonté, il y a le khayr, ben il va rejaillir de le khayr et de bonté. Si dans ton cœur il y a l'animosité, la rancune, ben il va rejaillir que de rancune et d'animosité. Vous connaissez tous l'histoire de Sayyidina Sa'd ibn Abi Waqqas, radiyallahu anhu arda. Sa'd ibn Abi Waqqas, comme vous le savez, kana mustajab ad-da'wa. C'est parmi les compagnons qui avaient l'invocation exaucée. Lors d'une expédition, tous les compagnons venaient le voir pour lui, qu'il invoque Dieu en leur faveur, pour qu'ils aient le degré de shahid, de juste. Sa'd ibn Abi Waqqas, dans le hadith authentique, c'est lui où le messager sallallahu alayhi wa sallam disait Sayatlu alaykum rajulun min ahli al-jannah. Une personne parmi les gens des paradis va rentrer. Il rentre dans le même état. Il vient de faire ses ablutions. Les gouttes de l'eau de les ablutions tombent de sa barbe. Abdullah ibn Omar, qui était très très attentif aux paroles du Messie sallallahu alayhi wa sallam, il est parti chez lui pour, comme hôte, pour scruter, pour voir comment il a pu atteindre ce degré. Il raconte dans le hadith, il dit j'ai sous-estimé son adoration. Ça veut dire que c'est quelqu'un de normal, qui faisait rien d'extraordinaire, qui passait pas ses nuits en prière, qui passait pas ses journées en jeûne. Mais c'était quelqu'un de normal, qui faisait comme tout le monde. Et quand je lui ai posé la question, il a dit, ce que tu as fait, il n'y a pas autre chose, il n'y a pas de secret, il n'y a pas de mise en scène, il n'y a que ça. Ce que tu as vu, c'est ça. Sauf qu'il y a une seule chose. Quand je dors, quand je pose ma tête, j'ai un bon cœur. Mon cœur pardonne à tous ceux qui m'ont fait du mal. Pardonne à tous les musulmans. Je dors, je n'ai aucune rancune, aucune animosité, aucun ressentiment vis-à-vis de quiconque parmi les créatures de Dieu. Il a dit, c'est celle-là. Celle que nous ne pouvons pas faire. Vous savez, les messagers, sallallahu alayhi wa sallam, dans le hadith, il a dit aux compagnons, l'un de vous n'est-il pas capable d'être comme Abu Damdam? Et eux, ils se sont tournés en train de se regarder, ils disent, mais on ne connaissait personne qui s'appelle Abu Damdam. C'est qui ce Abu Damdam? Et le messager sallallahu alayhi wa sallam leur a dit, une personne qui était avant vous, كان يتصدق بعرضه في كل ليلة. كان يتصدق بعرضه. ما معنى بعرض؟ تصدق به. يعني كاع دوك اللي ادوه في نفسه، في ماله، في ولاده، ما خلاوش له، طيحوا له الكلام، كيسمح لهم. كيتصدق عليهم، كيقول يا ربي انا تصدقت عليهم سامحت لهم. L'un de vous, n'est-il pas capable d'être comme Abu Damdam? Ils ont dit, mais qui Abu Damdam? Nous connaissons personne qui porte ce nom. Il a dit, une personne qui était avant vous, il disait, chaque nuit, il offrait tous ceux qui ont commis une injustice envers lui, qui lui ont commis des torts, ceux qui l'ont lésé dans son honneur, dans sa famille, dans ses biens, il leur pardonne. C'est important. Ça, c'est très important de saisir cela. Parfois, grâce à ces actes qui sont peut-être simples à nos yeux, mais qui revêtent auprès de Dieu une grande importance. Dernier point, Inch'Allah ta'ala.
بيت الله المسجد خصو الرجال اللي يوهبوا نفوسهم الله سبحانه وتعالى، اللي خصهم يتحملوا الأذى، خصهم يخدموا دين بيت الله سبحانه وتعالى ويتحملوا الأذى. راه سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ومسلم شيء من الهضرة ومسلك شيء من الهضرة الناس، سيد الخلق. الناس اللي كيخدموا المسجد وباغيين يخدموا المسجد هذا عمل شريف جدا، ما كيديروا غير اللي وفقوا الله سبحانه وتعالى، ولكن كيبغي الصبر بزاف، الصبر على أذى الإخوان والصبر على أذى الناس. هذه واحد المرتبة. كاين الصبر، احنا كاع كنصبروا، ولكن تصبر على أذى الناس هذه واحد المرتبة أخرى عالية، والصبر على أذى الإخوان اللي قراب لك هذا واحد المرتبة أخرى عالية واحدة أخرى. هذه واحد المسألة مهمة جدا. علاش؟ لأن احنا كنتعاملوا مع الله سبحانه وتعالى، واللي كيتعامل مع الله سبحانه وتعالى كيبتليه. إن الله إذا أحب قوما ابتلاهم فمن رضي فله الرضا ومن سخط فعليه السخط. كاع اللي كيدعي المحبة الله تعالى والخدمة دين الله تعالى خصو يدرجوا الابتلاء هذا. والابتلاء ديالو فين؟ أنه يقولوا في الناس اللي ما فيه شيء. انت الا كنتي صادق مع ربي ما تسمع شيء، ما تسمعش ما يقولوا الآخرون. خليها انت، خلي العمل ديالك الحركه ديالك داكشي اللي كتقوم به هو اللي يتكلم عليك، ما تتكلمش عليه انت. خلي الاخلاق ديالك، العمل ديالك، الجهد ديالك هو اللي يتكلم عليك. Un conseil dernier, Inch'Allah, je m'arrête là, c'est que la mosquée, la maison de Dieu, ce qu'on appelle la maison de Dieu, il y a un respect éminent à avoir vis-à-vis de la maison d'Allah subhanahu wa ta'ala. أن نلزم الوقار الذي يجب لبيت الله. بيت الله واحد ملي كنجيو باش حنا جايين ضيوف عند الله سبحانه وتعالى، واللي جينا ضيوف عند الله سبحانه وتعالى في هذه الضيافه كاين الذكر، كاين قراءة القرآن، كاين الصلاة، هادشي اللي كاين، ما كاينش صداع ولا الغوات ولا. فلذلك ملي ندخلوا للمسجد نحترموا هذا الوقار، نحترموا اللي كيذكروا الله اللي كاين. دونك il un respect éminent à avoir vis-à-vis de la maison d'Allah, la mosquée. C'est de quand je viens à la mosquée, c'est pour être en paix, c'est pour me connecter à Dieu, c'est pour sortir de toutes les connexions. Toutes les autres connexions qui peuvent me détourner de ce but ultime d'être en connexion avec Allah, je dois les couper. Comment je me connecte à Dieu? Je lis le Coran, je commence à mentionner Allah, à répéter Subhanallah, Alhamdulillah, La ilaha, Allahu Akbar, As-Salat, Allahumma salli wa sallim ala Muhammad. Donc il y a plusieurs manières de mentionner Allah Azza wa Jalla. Ça c'est le but. Deuxième chose, si j'ai la chance, parce que c'est une chance, de servir la mosquée, d'être au service de la communauté, ça demande une ouverture d'esprit, ça demande une patience sans faille. Une patience sans faille, pas parce que ça demande beaucoup d'efforts, mais surtout beaucoup d'efforts pour supporter les paroles, pour supporter les ragots, pour supporter les mauvais comportements. Parce que là, on est en train de servir la cause de Dieu. Et quiconque prétend servir la cause de Dieu, il va être éprouvé. Sa foi va être mise à l'épreuve. Sa sincérité va être mise à l'épreuve. Suis-je sincère lorsque je sers la cause de Dieu? Suis-je sincère lorsque je suis au service de la mosquée? C'est pour ça qu'il y a ces petites épreuves-là que je dois savoir les gérer, savoir comment me comporter. Et puis, comme disaient nos prédécesseurs, faites vos projets en silence et laissez le succès en parler. Il faut laisser notre action parler de nous. On n'a pas besoin de parler de nous. Il faut laisser l'action, laisser les projets qu'on met en place qui parlent de nous, Inch'Allah subhanahu wa ta'ala. الله عز وجل يوقفنا محبه ورضاه. الله تعالى يصلح قلوبنا ويصلح الامور ديالنا. الله سبحانه وتعالى اللهم الجلال والاكرام والعزه التي لا ترام. اللهم الف بين قلوبنا واصلح ذات بيننا وقنا شرور الفتن ما ظهر منها وبطن واجعلنا اخوه متحابين فيك، إخوة متجالسين فيك، إخوة متواصلين فيك. اللهم اجعلنا لك ذكارين، لك شكارين، إليك منيبين، لك مخبتين،
لك مطواع برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وأعيننا من الخيانة، وجوارحنا من المعاصي، وألسنتنا من الكذب. اللهم طهر قلوبنا من النفاق والشقاق وسوء الأخلاق. اللهم زكي أنفسنا، اللهم ملكنا أنفسنا نتبع الهدى، رقنا عندك في مقعد الصدق دائما أبدا. اللهم يا ذا الجلال والإكرام والعزة التي لا ترام، اللهم إنا نسألك عيشة هنية وميتة سوية ومردا إليك غير مخز ولا فاضح. اللهم إنا نسألك عيشة هنية وميتة سوية ومردا إليك غير مخز ولا فاضح. اللهم عاملنا بما أنت أهله، ولا تعاملنا بما نحن أهله، فإنك أهل التقوى وأهل المغفرة. اللهم يا ذا الجلال والإكرام والعزة التي لا ترام، يا من لا تنفعك طاعتنا ولا تضرك معصيتنا، تقبل منا ما لا ينفعك واغفر لنا ما لا يضرك. يا من إذا وعد وفى، وإذا تواعد تجاوز وعفى. اغفر لعبادك إنهم ظلموا أنفسهم، وإنا نعوذ بك من بطر الغنى وجود الفقر. لله يا رب خلقتنا ولم نك شيئا، ورزقتنا ولم نك شيئا، وارتكبنا معاص فإنا مقرين لك بذنوبنا، فإن تغفر لنا وترحمنا فإنه لن ينقص من ملكك شيئا، فإن تغفر لنا وترحمنا فإنه لن ينقص من ملكك شيئا، وإن تعذبنا فإنه لن يزيد من سلطانك شيئا. لله يا رب تجد من تعذب غيرنا، ولا نجد من يرحمنا سواك. لله يا رب تجد من تعذب غيرنا، ولا نجد من يرحمنا سواك. فاغفر لنا ما بيننا وبينك، واغفر لنا ما بيننا وبين خلقك يا أكرم الأكرمين يا رب العالمين. اللهم اغفر لوالدينا، اللهم ارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم ازم الحسنات إحسانا، وعن السيئات تجاوزا وغفرانا. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا، واختم بالباقيات الصالحات أعمالنا. وصل اللهم وسلم وبارك على حبيبنا محمد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله. جزاكم الله خيرا، أحسن الله إليكم. جدولا نسقي الحياة محبة وفعالا. هي هكذا قيم النجاة تحثني، فأخوض فيها للنجاة نزالا. هي هكذا قيم النجاة تحثني، فأخوض فيها للنجاة نزالا. لا تسأل المقدام عن سبل العلا، فتراه طيرا بالعزيمة جاء. أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم